Жоғары қазақ гуманитарлық техникалық колледжі Көкшетау қаласының алдыңғы қатарлы колледждерінің бірі. Біздің колледж бәрімізді қоршаған ортаға қуаныш сыйлауға және табыс жолын іздеуді ұмтылуға біріктіретін ғажайып орын. Біздің студенттеріміз сапалы білім алу үшін барлық жағдай жасалған. Атап айтсақ, бұл жаңа технологиялар мен білікті оқытушылар құрамы. Бізде педагогикалық, заңгерлік, экономикалық және техникалық бағыттағы 11 мамандық бар. Сондықтан сен өзіңе мамандық таба алатыныңа сенімді бол. Өз уақытыңның кейіпкері бол. Болашақты таңда, дұрыс әрекет ет. Жоғары Қазақ гуманитарлық техникалық колледжінің командасына қосыл.